Komisaun B Parlamentu Nasionál sei kontinua halo fiskalizasaun ba prosesu rekrutamentu kadetes foun PNTL, to'o hetan serteza ba irregularidade ne'ebé sai polémika iha públiku. Sesta-feira ne'e, Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa iha Parlamentu Nasionál hala'o fiskalizasaun ba Komandu Jerál PNTL, hodi halo konfirmasaun ba komisáriu na'in-rua ho parte Komisaun Rekrutamentu, kona-ba irregularidade ne'ebé sai polémika iha públiku. Prezidente Komisaun B, Domingos Augusto Decker informa, iha fiskalizasaun ne'e konsege identifika duni irregularidade balun, ne'ebé bazeia ba nesesidade Komandu PNTL nian, liuliu preokupasaun kona-ba menus rekursu umanu iha instituisaun refere. Enkuantu kona-ba rekrutamentu ba kadetes foun PNTL, komisaun la identifika irregularidade ruma, maibé Komisaun B sei kontinua halo fiskalizasaun, hodi halo konfirmasaun to'o hetan evidénsia serteza ba irregularidade ne'ebé sai polémika. No governu suspende prosesu ne'e, atu parte hotu kontribui hadi'a irregularidade ka fallansu sira ne'ebé iha. Bazeia ba lamentasoens sira iha públiku, liuliu kandidatus kadetes sira ninia lamentasoens liga ba prosesu rekrutamentu ne'e, ne'ebé tuir sira-nia hanoin dehan katak mosu irregularidade iha ne'ebá, hanesan la iha transparénsia, hanesan saida mak ohin Komandu Jerál hato'o, familiarizmu, favoritizmu, sasán sira-ne'e hotu maka, depois de Komisaun B simu lamentasaun sira-ne'e, Komisaun B rasik tenke deside, hanesan reprezentante povu, hala'o nia knaar tuir rejimentu Parlamentu Nasionál nian, atu halo konfirmasaun ba Ministériu do Interiór i ohin kontinua mai Komandu Jerál PNTL, liuliu ho prezidente Komisaun Júri, segundu komandante jerál Pedro Belo rasik. Atu halo konfirmasaun katak lamentasoens sira-ne'e ne'e iha serteza ka lae. Tanba ne'e maka Komisaun B nia parte orsida mós sei kontinua ba halo vizita de fiskalizasaun, ne'e, ami-nia papél ne'e vizita de fiskalizasaun ba Komisaun de Rekrutamentu atu hetan dadus ruma. Para depois ami-nia parte mós bele kontribui liuhusi ami-nia relatóriu. Tanba, em princípio, Komisaun B ninia pozisaun rekoñese katak irregularidades ne'e iha, maibé bazeia ba nesesidade Komandu PNTL ninian, liuliu preokupasaun kona-ba menus rekursu umanu iha instituisaun ida-ne'e. Komisaun B ninia pozisaun antes kedas katak, em vez de ita anula, para depois ita lakon tempu tan, entaun di'ak liu ita suspende para depois parte hotu-hotu kontribui ba hadi'a irregularidade sira ka fallansu sira ne'ebé iha, i kontinua nafatin prosesu ne'e para depois bele hetan rekrutamentu ba ita-nia membru foun sira. Irregularidade ne'e la tuir lamentasoens husi kandidatus kadetes sira. Komisaun B, depois de remata ninia fiskalizasaun, maka foin bele identifika katak irregularidade ne'e iha ka lae. Hanesan reprezentante povu, hakru'uk respeitu nafatin ba prinsípiu separasaun de poderes. Hanesan órgaun polítiku, ami hala'o ami-nia fiskalizasaun para depois bele kontribui liuhusi ami-nia relatóriu. Agora, iha órgaun seluk ne'ebé iha kompeténsia atu halo investigasaun ka ne'e depende desizaun ba governu nian. Para atu hatene ninia serteza irregularidade ne'e iha, ne'e iha hanesan ne'ebé. Komisaun B seidauk realsa buat ruma, seidauk hato'o buat ruma ba públiku, enkuantu seidauk kaer evidénsia liman. Entretantu, ho fiskalizasaun husi Komisaun B ba komandu ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa fó ona esklaresimentu kona-ba rekrutamentu ba kadetes foun PNTL ne'ebé daudaun ne'e sai polémika. No durante reuniaun, Komisaun B rekomenda ba Komandu Jerál PNTL atu evita sistema familiarizmu, favoritizmu no nepotizmu, hodi garante transparente ba timoroan hotu. Ohin Komandante Jerál hamutuk ho Prezidente Júri simu vizita husi Komisaun B. hodi hetan esklaresimentu ruma kona-ba iha prosesu rekrutamentu nian rasik. Ne'ebé ohin prezidente júri, ita esplika ona, i iha mós hanoin balu ne'ebé mak husi parte Komisaun B fó ba iha komandu para atu nune'e hodi haree prosesu sira-ne'e. Buat prinsipál ida maka ne'e, iha prosesu ne'e tenke tau konsiderasaun, ka tau atensaun ba iha halo prosesu tenke transparénsia, i ema preokupa liu kona-ba familiarizmu, atu nune'e haree asuntu sira-ne'e hodi tau iha prátika, hodi hahú prosesu ida ne'ebé mak ho justu. Ita iha tempu loron 20 para atu nune'e servisu hamutuk hodi haree kona-ba. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.